Ola bafethu hamba njani Kamalami King Beat. So ngine cast ye Thandwa Nesikhwele ne Stonebonga 400 views to video ekuqala. So sitene writer la Colorful Kid. Don't chazela ukuthi from episode 4 that's where the drama begins. Okay bafethu sanibonani no guys, siyabonga for support yenu. Happy episode 4 kusatonyiwa guys. Previously on Thandwa Nesikhwele, Love and Jealousy. Sengibambelena likuhamba nayo lo ma-art. Sokubona ke. Nzamba nokude thula ngihlulo lapha kibo bongo nokufantomazana. Ngibitela cela kwawo. Let's go. Pe. Ngiyaphila wena. Nami ngiyaphila kuse. Bewuthi ufuna ukungibona mina. Nje ungathola isikhathi ngoba sikhona isikhathi mara ngasheshe izinto sihamba vele. Mina ngifuna sengibuke lo ke Ken. Yeah, definitely. Eplazini insizwe igcwele ngaka Ken. Tobo. Ngitshela. Yeah. Njolo right now angiboni yathi. Iningi eplate ngidami isikole bo. Mama ekhaya bo into enjalo mfethu angikhona nangabe yabo. Ukuthi yabo sibe nekudlelana kungathi iqinile so ayingikhona nje. Ngcono ngasakukela isikhathi okungenela kumuntu. Wena mama uyangitexta uthi ngibele endlini. Ngizokubona mfethu. Ngitexte phela bo. Sharp. Phela bo. Number yami. Ya ngala ngitsatsile. Ufuna ukuxhumana kahle bo. Nayi sekwakho ukuthi ngisize. Ya ngosami ngibhele. Kambe kahle. Usangitshela imali nawe mina. Sengihlangana lo my sister phela itola Ken. Mulo. Lebe ngihlanga ngitshela ngayo mina SGT. Uthi mina shothi maye nginethi indoda yakhe ngalabo umtsatsini thina ngimthola ngalamafonini. Hawu. Ngiyakutshela mina. Kuyafana musi mina wena akumelanga kube yajabula cause angiyomadi lokuthi ukuphatheleni. What if nje yakuyuza udlala ngantoni lento yangiphutshukela. Sekuseni bengikhuluma naye mina nomntwana mina. Mina akukho lokho maybe nje bisekamane nevile sekakuzama sekathi ngikhipha kubhole ngithi ngikhulume nemuntu ophilayo la. Mntwana ngisile mina ngiyambona ama-chats akho mntwana uthi umntwana lo. Kahle. Babi ungangivumisi. Mama lemprayini nemona lekusemadoda le. Seningamane ngimlalelo mara ikuse niyenga Mara nawe uyaphujukelana. hayi ukuthi ngiyaphujukelana mina ka ikusendo phela kuye ngokufana nayo yena wahlala khapha akukho vele ngamanye ekhaya ngiyangizubeka ngilalelo ngihlanye ngibayenga angemve ngihamba into nemona Ngani shame
Ngiyacela mngani shame. Mngani ngangiboni nje yazi. Yini mngani? Akusini Clementine. Wandeni? Ngimthole ekhaya ukukhalela umfana loya ish too short. Hawu, ukhalelani mngani? Nangithu short phela sofuna kusoma peaceful over yena. Mara mngani athi short udlala ngalo mngani eCobo. Nama ngifana indzaba chize peaceful ngoba nje yabona nje na uyathi Miss Clementine uyiphethe ibhola. Ume kahle lo muntu nje slender by nature. Mara Cobo yakuvele mngani. Enengine plan ukuthi nje yabo vele sibhidide into. Ya mngani. Ngicabanga ukuthi lapha kulamajitha yabo sithole emunye loto ngathi loto phazamisa too short amtshele manga ngapeaceful. Ha mngani khululeka. Khona lo ngumati ungathuli ibele nyana. Touches mngani. Right mngani. Ish. Chathakala mngani. Uyathingakala nje mngani. Wena ukwasiriya. Peaceful mngani. Nabo bonke. Ish mngani. Touches. Yela. Hawu mara, ngani sikhuluma nabani? Buthi khona nani? Njani? Ngiyafika wena. Ish, yathi shame cabanga nje. Mina mgaqeni ngilenzi lenhle so shame. Muhle so mara. Ngiyabonga Awungidingi nje mina. ngiyakudzinga kakhulu futhi. Ish, okay ngicela ifavor phela. Ya. Ngifuna uhambe uyotshela too short manje uyimxwayisa yathi angiyithanzi le ndaba amenda yona ngipeaceful yabo. Peaceful ngingihamba jela nawo wonke yabo bafana balanza wena yabo. Ena ngifuni lokho ke cabanga umjithu umekele wena hetheke. Hayi man, ngongitshelela yena yabo. Mara ungasho ukuthi kuqhamuka kubani yabo ngoba tobuyela mina. Lokhona. Sokunika tamakisi ngahlala. Kisi. Yeah. Kisi. Yebo. Ayo wena kusewona uhlakaniphile wena. Yebo, ngawari buda ngikuphethe. Ngani. Sibenzile mngani. Uyabona ukuthi mama mngani athi ngihambe ngekhaya ngaze yabo. Khwalala into kubona. Labo nje laba ngathi banyenga laba kude nje la kimi nje bathi wonile emkhohlisi lokhu umkhohlisi amala se ngibani lo manje kusenywana madoda hayi lona kanjani lo kumele ngimthola hallo kuvele kumele ngimthola hayi andila ngivele kumele ngiyowathisa amajitha phela la ngiyangibone ngedwana and ngine show yafika lo kuse Bwana, hambeni kuseyasemzini. Hayi kusentana ngifeyise. Hayi kusele mareport kuseyasemzini. Hayi buhlungu. Hey kusebhlungu kakhulu. Ingena sendlini abo sebangilwisa. Ngathi ngifeyisile. Ngiyakuthola kuseyasemzini. Bangiphanisa lentwana kamakhelwane la ephatha abafuna ngifone naye. Hayi kusestawuthini ingondo atifani kuseyasemzini. Ingondo atifani straight ekuseni. Tolunga yasemzini ngawa. Ngikuhlungu. Tolunga ntona yami. Ngawa. Semachita. Ngitsile kusele. Umuntu madoda itole ebusuku ngihlangana nalinye imbayo majuda. Wena Bona ke hayi na. Madoda. Lo mntwana tona ngathi ngibo Beyonce tona Beyonce wala kazi. Wena yabona lo mntwana tona kusema ngimbuka ntwana. Agcoke umthetho lomnyama ntwana. Ende ngishoku lo uyafika madoda la. Uyafika lo yana. Uyafika. Hayi kusemadoda kusitona ngongamboni. wena mnami sekungakuthi wena yo ntwana nodla kuthi ngisho nanyalo mangicabanga singamthola mangasasikumisa simntwana ntwana mari mara siyayifaka mina asifakile nama exema sivuka ibalo bathi stomach Manchester uyiphoyisa uzogijimisa abantu nje nabathi hit the gym and work out bebungavuka nange promotion ba puti no yabo bengisantshela kona asambeni bengisantshela kona lokho nina ningalela okay lokho kuthe wena vele ngozoma lokho ke ngovelela Soft live vele. Soft live babe. Tukosipita nje nathi sibova sithi soft live babe. Ngivela kabami ke. njalo Siyaphila. Ngoba simayina amabone cherry pot. Ngoba sinya kudu sihlandisa. sorry sis ngoba kubita ma Mali. ngiyalo bambihloko mbo Ngoba simayina yey ngicatha ukukhuda but no. Hamba mngani. Hamba mngani shame. Mina bafanele baba. Make up person.
bayabhola. batomdlala njengebhola wena Ngiyaphi? Ngubani igama lakho? Stacy. Stance. Ngiyabuda, ngu-Stance. Stacy. Stains. Yo, hayi, futhi makuthiwa gama lami ke. Sikhona nje isitolo semandiya nje ngala. Sitolo semandiya mose singala sifo ngala. Manje umuhle ngiyakuthanda. ngikutshelile ukuthi siliba leli No, yini? Kamili